Welcome back everyone. Apni khan logote koa nisna pilot to etia busti te wapas ahi kena ase Longwa te, aru etu ami khan laga playground ase aru bacha khan yate football kheli ase. Cho football girai dise aru bacha ekta football uthabole ahi ase cho. Apni khan logote ami promise kura nisna Lambu Naga pra ami logote call ahise aru tai eta ghor te ase koi ase, etu pra tai ke log pabole jai ase dei. Etu ami khan laga church ase, Longwa Baptist Church, aru etu playground ase na, local ground, aru yate bacha khan bi football kheli ase. Etia Lambu Naga pra ami logote call ahise ki tai ghor te ase koi kena ami ke call kuri ase, to tai logote log pabole jai ase, ahise na nai koi kena tai to ghor te ase koi kena tai ke log pabo karne jai ase dei. Etu microphone dikhi kena apni khan pra ami ke pilot, pilot mati thaki to apni khan laga pilot Longwa te ahise dei koi kena. Etia Lambu logo jai kena chotu motu olop interview loi kena video to khotom kuribole ase etu pra. Ghor pongji ase tai laga ghor. To ek bar pause kuri ase. Tai laga ghor pongji kena dikhai dibo dei. Okay, guys, Lambu aro pilot log paise. Etia tai laga gari te bohi kena ekta jaga te jai kena apni khan ke video to dikhai dibole ase dei. Etu pra gari te bohi ase. Bye bye, ek bar pause kuri ase. Bye bye. Jai ase dei. Etia ami khan zero point pongji kena ase, etu Longwa laga zero point ase. Aru yate India aru Myanmar laga rasta yate khotom. Rasta tate phale para ahe na, apni khan yate dikhi ase. Zero point mane yate apni khan logote dikhai di ase ami na. Yate dikhi ase Indo-Myanmar border Longwa zero, mane etu logote zero point eneka moi khan para mati. Tate phale para jaile Arunachal te ja laga rasta bi ase, hoile bi moi khan Longwa laga rasta tu khali yate tak khotom hoise koa ase, aru Lambu tu tate khara kuri kena ase. Hello, my dear family members. Finally, Lambu Naga lo log paise. Ami duijun iman bhal sathi hoi kena bishi sal hoise, hoile bi hodai log pabo napare. Ami to hoile Mokokchung te puri ase, aru tai bi kam ola somoi tai sob jaga te birai thakibo pare, aru bishi bar busti te bohi thakibo. Etu para moi khan ketiaba phone te kotha kuri, hoile bi hodai to log pabo napare. Hoile bi aji ami kam ekta karne ahi kena achanak te moi jun eneka log pa to ekdam khushi pai kena Lambu ke bishi tai ke aru special thanks dibole ase ami. Tai laga video khan sai kena pet bi bikhai bikhai hangsi, aru ketiaba to tai laga motivational videos khan sai kena moi bi mon bi bishi touch kuri na, etu para tai ke bishi thanks moi laga sathi Lambu Naga. Apni khan sob para tai ke jani kena ase. Etu apni khan sob manu para jani, moi bi jani, moi laga bhal sathi ase. Aru eneka moi jun achanak te log pabo pare to ekdam khushi pai kena etu video banai ase aru. Aru moi add up kuribole mon hoi to tai koa nai hoile bi moi la side para ene request kuri ase, mane nijor la kam karne loi na ene media te active hua khan bishi ase, aru ene banai na kotha khan dialogue mari na video upload kuribo, etu matlab to ene time pass la nohoi, olop to nijor life te bi success dikhabole mon, aru manu para kurina dikha ke nijor bi khetai na last jaga to punchibole mon, aru mon dina hi kure sob chis to. Etu karne ami khan to alag alag nishina manu nijor posna olai na kamabole la nohoi, aru posna olai na nijor bhabna kora to pabole la media nohoi. Ami khan to bhabna nijor mehnat kora opor te manu la morom lagi ase. Hoi, hoi. Ene manu para morom kora, apni khan subscribe kuri dia, apni khan para like kora, hodai video full sai dia, etu para bishi motivate kuri ase. Aru bishi bishi etu morom to bishi lagi ase. Aru especially aji bi tai Mokokchung para ahise, moi Longwa te ase. To iman dur Mokokchung para ahina Longwa te ahina bi aru more than 4 kilometers iman tak punchise. To brother ke koa nishina Lambu Naga side para kiman jon notun manu sai ase, moi la side para support kuri dibi, morom kuri dibi, aru comment section te moi bi check kuri thakibo, tai ke new subscriber from Lambu Naga koina dikhibo pare aru dikhibo koina moi hope kura laga to sunai di ase. To thank you so much. Thank you so much, everyone. See you in the next video.